Pernah lihat ikan lebih kecil dari kuku jari kita? Inilah Pedocipris progenetica. Si mungil dari rawa gambut Sumatera, ukurannya cuma 7,9 mm. Bayangin, lebih kecil dari koin Rp100, tubuhnya transparan. Jadi kita bisa lihat organ di dalamnya. Coron can, tapi bukan cuma dia. Ada juga Skinleria brevis dari Australia. Sama-sama mungil. Bahkan beratnya kurang dari sebutir pasir. Dunia bawah air memang penuh keajaiban. Bahkan dalam bentuk paling kecil sekalipun.